šljap. Viljerkina! Privlačam letos morje srno bluvo, da ti prtrijem želim, da končno naredim, isto roko razbremenim, filmim revijem, ni več zanimivo, jaz mi to še probam živo, pa razvijam glavo, kad bi povabo, prva rada šla v Ameriko bi, druga pa si bolj Hrvaška želi, tretji je vseeno, kad bi odšla, vidiš je na tebe, noče tudi doma. Še daleč je od Portoroža, koleno tvoje se mi poruša. Ajmo, mom. Luna, čekaj. Še daleč je od Portoroža, ponuja tvoja se mi koša, na naju čaka še obala, kola se na soncu pomaškala. Upa se. Zdaj pa že poletje je pred vrati. Ma bravo, fantje, ma smo prispeli, ma je bilo naporno, ali smo prispeli? Smo. Nehaj tipkat, ker smo prispeli. Jaz bi to nekaj napisal, kje so te cajti, ki je bil ta event hardcore. Zdaj pa on gre. Ki je vedel, da ne nam klanca nazaj na gor, ki je res olan drugače. Kako je shodil Pa me fino je potolažila, mi rekla v uho, da ona to zna. Super Maribor, pa to je naš vlak. Koleno tvoje se mi poruša, Maribor. vroča, ker popalna je klima. Še daleč je do Portoroža, Ljubljelu. ponuja tvoja se mi koša, na naju čaka še obala, kola se na soncu pomaškala. Gotovo je. Otišel vlak. Will die in my arms tonight. We are in the Ljubljana. Ljubljanas. We feeling very good. Today Perfect. the ugly train will today stop and not continue to Maribor because this train not good. Not good train. Smoky train. Smoky train. What is Goodbye train. good night? Brakes are Došli v občini Loga Tek. Jajo. Imajo strana. Ja, če ima to hodite, posebno. Kaj pa ima to? Boj se. Zašmirglat. Pa dajemo usnje. Kako on ide? Eno predjama, če študeno. Dajmo. Ajde pa gremo. Ajde neki novega. Gremo čez študeno. Povedal se bomo špricerju v Postojni in ga prestavili na Kozino. Kravice, dote jejte, da bo mlečka dol. Mlečka, zdaj pa bik. Imamo danes prevzel pikčasto majico. Zu langer gang. Da mi bo pa to ratal, pa nisem mislil. Daj mi za špilo onaj od Rokija. Kva šaltaš, no, kva šaltaš, pizda. V dolgi moraš pustiti. Nije to ništa, ajde trusi. Košću, idemo sada klanac, sada možem, po ravnim ne možem. Ravnina je za pičku. Brez veter je.
Nič ne piha. Kalamari, girice, burger, pomfri, medaljoni. Glivice. Sem rekel, da bomo Zizika danes imeli. Kaj mi tega nisi povedal? En zvoni. Presenečenje bo, jebote. No sej, če ne zastopi, pa te večkrat pa ne. Hvala, človek, saj ti ne poslušati. Martino. Ne, pa še po prsko sem ga polil. Kaš papagajevo usnje. Kje imaš papagaj? Ej, koliko je bil tam vin? Oj, papagajevo Ej, usnje. koliko je bil to in koji avto imate? O, tak mali kamiončič. Pa dol, Marca, ta stara. Ta stara dol. Vemo matre, kako mi prežgeš, jebenti, ej. Kjerokoli stara, štil, dolmar, sola, pusi, karkoli je. Sem da je 100 kubov, ne, da to kubi zelo, pa da ti štarta nazaj buta, da te Tako, po prsti tako. kresne. Tako so malo, eno. To Pozdravljen, Martino.